Kau Tiara, eh? Eh, Tiara. Kau Milea, eh? Iya. Aku ramal, kito bakal ketemu di panti pijet. Milea, kau tu cantik. Tapi sayang, hawa kau bau tikus mati. Gilang, kamu kemana? Aku di muara ini, ngambek rambutan. Kamu cemburu aku pergi sama Kang Adi? Tidak. Kau cemburu dak? Misalnyo aku pergi dengan Nyai Dasima. Aku rindu. Apa? Rindu? Letek pulo kau ni. Aku ni bekais nyari duit untuk kau tu lah. Jadi? Ya sudah kalau mak itu. Dak jadi kito kawin. Benci nian aku.